Siwmai, diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw yr 9 o mis Mawrth 2025. Felly mae'r fideo hwn yr ail rhanbarth o'r fideo ynglyn am hanes ar gyfer yr mewnsefydliad o'r lluosogrwydd o'r GPU a'r cyfrifiadur yr GPU sef yr uned prosesu neu'r cyfriweithio ar gyfer y graffig. Yn y dyddiau hyn, mae'r rhain sef y GPU yn cael ei defnyddiwyd yn fwy ac yn fwy yn gyhyd ar yr GPU sef yr uned prosesu neu cyfreithio'r canolog pan ydyn nhw'n eisiau i prosesu neu cyfreithio sylweddol o faint o'r cyfrifo enghraifft pan ydyn nhw'n chwarae rhyw fath o'r chwaraeaid digidol ar y cyfrifiadur ac mae'r hwn yn arddangos yr llun sydd yn hynod o'r gwirfoddoledig neu realistig, felly mae'r rhain yn angen ychwaneg o'r cyfrifo i mewn yn y cyfrifiadur i cyfrifo yr grystydiadau ar gyfer yr arddangos o'r llun am mor realistig neu'r gwirfoddoledig. Hefyd, pan ydyn nhw eisiau enghraifft i'r rhedeg yr methwyd ar gyfer AI neu'r deallusrwydd celfyddydol neu celfyddydol. Felly, mae'r rhain yn eisiau yr GPU hefyd yn enwedig gyda'r llawer o'r rhain maen nhw'n seledig ar yr technoleg o'r CUDA neu'r GDA sydd yn cynrychioli y geiriau Saesnig. Compute Unified Device Architecture neu'r pensaerniaeth ar gyfer yr ermygiad unolwyd cyfrifo. Nid yn unig y mae'r rhain yn eisiau yr GPU ychwanegol, mae'r rhain yn eisiau yr GPU oddi wrth yr gwneithurwr, yr Nvidia oherwydd ar hwnnw mae'r nhw dim ond yn cynhyrchu yr cardyn graffig gyda'r technoleg hwn. Felly, dyma'r pam prynas i yr cardyn Nvidia fan yma gyda'r rhifyn o'r dillangad neu'r rhagdalw neu'r model o'r Nvidia GeForce RTX 3050. Ac i mewn yn y fideo diwethaf, Horton yn llwyddiannus i mewnsefydlu y cardyn hwn i mewn yn y cyfrifiadur. Felly, i mewn yn y dyddiau hyn, nid ydy'r cardyn hwn yn ei rhifo fel un sydd yn rhagorol, oherwydd ydyn wedi cyrraedd hyd at y rhif o i mewn yn y cyfres o'r RTX at y rhif o'r RTX 5070. Enghraifft fan yma, os ydyn yn gofyn gofyniad, beth ydy'r rhagdalw diwethaf o'r GPU Nvidia, felly mae'r hwn yn dweud oddi wrth Google a mae'r hwn yn y cyfres o'r RTX 50 gyda'r teulu o'r 5070. Ac wedyn, pan ydyn yn chwilio ar y gyfer nhw ar eBay fan yma, felly mae'r prisiau ar gyfer y rhain yn dechrau oddi wrth yr 588 ceiniog fan yma. Ac wedyn mae'r hwn yn cynyddu i'r 669 o buniau ac yn uchod. Felly maen nhw'n ar gael, ond nad ydyn nhw'n yn rhad ac yn hyfforddadwy iawn. Felly, i mewn yn fy archwiliad i ddod o hyd o'r cardyn Nvidia sydd yn pwerus ac hefyd sydd yn rhad, felly dilais i ar draws yr un fan yma gyda'r rhifyn o'r llangad o'r rhagdalw o'r Nvidia Tesla K80 neu'r 420 gyda'r 420 o gigabyteau hefyd gyda'r pris o'r 69 o buniau 90 ceiniog. Felly, fel y gallech chi synhwyro oddi wrth neges fan yma sydd yn dweud da chi'n wedi dychwelyd yr eitem fan yma i'r gweithwyr. Felly, nid oedd fy'r amprofiad gyda'r cardyn hwn yn hollol llwyddiannus. Felly, y bydd yr gweddill o'r fideo hwn
yn uniongyrchol yn berthnasol i'r hanes o'r profiad gyda'r cardyn hwn, ac yn y diwedd roedd fy'r ymgeisio i mewnsefydlu y cardyn hwn fel yr ail cardyn GPU i mewn yn yr cyfrifiadur yn hollol yn fethiant. Ond dwi'n meddwl o rais y holl profiad yn hynod o werthfawr i mewn yn fy disgrifiaeth yn y technoleg hwn, yn enwedig ynglyn ar sut mae'r cardynau yn yr genedlaethau a'r gwahanol o'r Nvidia ei fod nhw i mewn yn yr un gwneithurwr, sef maen nhw'n yn dod oddi wrth yr un gwneithurwr gyda'r un masnach nod, sef Nvidia. Os nad ydym nhw'n yn perthnasu i'r un genedlaeth neu generation, ni fydden nhw'n yn cydweithio gyda ei gilydd. Felly sut y gallwn ni'n darganfod os mae'r cardyn Nvidia yn cydweithio gyda'r un eraill? Felly ar y gall gwneud hynny trwy'r bochreiddio i'r gyfeiriad fan yma, sef nvidia.com/en gysylltnod egb/drivers, a wedyn i mewn yn yr chwiliad ar gyfer yr gwriwr yn waith law, felly yn gallu mewnbynnu y manylion ar gyfer y cardyn Nvidia fan yma i mewn yn y ffyllen fan yma. Felly byddwch chi'n gweld ar y foment mae gyda ni manylion ar gyfer Tesla, K series neu K cyfres, K80 neu 40 ar gyfer yr Windows 10, ac wedyn nawr os dwi'n yn clicio ar y botwm i'w chwilio, nawr mae'n dychwelyd yr un fan yma gyda'r rhif llangad o'r 475.14 gyda'r dyddiad gollongiad o'r 9 o'r mis Gorffennaf 2024, ac wedyn nawr yn ôl ar yr ffurlen ar gyfer y chwiliad ar gyfer y gwriwr yn waith law. Felly os ydych nawr yn mewnbynnu y manylion ar gyfer y cardyn arall, enghraifft yr un o'r yma ar gyfer y GeForce oddi wrth yr cyfres 700, sef y cardyn XT 730 ar gyfer y Windows 10, ac wedyn pwyso ar y botwm i'w chwilio. Nawr, fan yma ar gyfer yr GeForce XT 730, mae gyda ni yr rhif llangad, sef o'r 475.14 gyda'r dyddiad llangad o'r 9 o'r mis Gorffennaf 2024 hefyd. Felly nawr, os ydyn yn cymharu yr ddau canlyniad, felly yr un ar y ochrwydd ar gyfer yr cardyn Nvidia Tesla K80 ac yr un ar y ochr dde ar gyfer yr cardyn Nvidia GeForce XT 730. Felly mae'r rhain yn defnyddio'r un llangad o'r gwriwr, sef 475.14, ac mae hwn yn awgrymu i fi, efallai mae'r ddau cardyn hyn yn cydweithio gyda'r gilydd. Ond nawr, os ydyn yn chwilio ar gyfer yr cardyn arall, sef y cardyn GeForce oddi wrth y cyfres RTX 30 gyda'r rhifyn neu'r rhif llangad o'r RTX 3050 ar gyfer Windows 10 fan yma. Felly nawr, os yn clicio ar y botwm i'w chwilio, nawr mae'n rhoi'r rhifyn neu rhif llangad o'r gwriwr i fod yn 572.70 fel yr un sydd yn diwethaf oddi wrth yr 5 o fis Fawrth 2025. Felly nawr os yr torri lawr ar gyfer cynaraf, felly ynglyn ar y llangad cynaraf, mae hwn yn dyddiadu oddi wrth yr unfed ar 15 o fis Gorffennaf 2024, ac mae hwn gyda fe ar rhifyn neu rhif llangad o 560.70 yn hollol gwahanol i'r 475.14 ar gyfer yr cardyn Nvidia Tesla K80 ac hefyd yr cardyn Nvidia GeForce XT 730. Felly, dwi'n meddwl mae hwn yn hollol esbonio y rheswm pam nad oedden nhw'n gallu i fod yn llwyddiannus i gael yr cardyn Nvidia
ecti 730 fan yma I cydweithio gyda'r RTX 3050 fan yma oherwydd o'r oes y gwrwr ar gyfer yr RTX 3050 wedi ei mewnsefydlu mewn yn y cyfrifiadur, ond nad oedd hynny yn cydweithredol gyda'r ecti 730. Felly, fan yma mae gyda ni y cardyn Nvidia, Tesla, y K80 sydd yn derbyn yr un dillangad neu rhifin o'r gyrwyr fel yr cardyn Nvidia yr ecti 730. Ond y trafferth gyda'r hwn oedd oherwydd maen nhw'n cymryd ar gyfer y pŵer yr hosanyn gyda'r 8 pin fan yma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ohonynt. A dyma pam plans I y rhain fan yma. A dyma'r nhw wedi eu cyrraedd trwy'r post. Felly gyda'r rhain maen nhw'n cymryd y pŵer oddi wrth y dau yr porthladd neu'r tynno ar gyfer yr SATA gwriau fan yma. Felly mae'r hwn yn cynnig y pŵer ar gyfer yr dau o'r biniau fan yma ac gyda'r un arall. Mae'r hwn yn cynnig y pŵer ar gyfer y gweddill 6 o'r biniau fan yma. A dyma'r cardyn Nvidia Tesla K80 wedi ei tregwyd i'r atagwaith fan yma ar y ochr o'r cardyn Nvidia fan yma, sef yr RTX 3050. Felly, fan yma mae gyda ni yr porthladd pŵer fan yma cydwyd i'r hosanyn fan yma. Ac wedyn, fan yma mae gyda ni yr gardynau sydd yn cynnig y pŵer ar gyfer yr 6 o'r biniau fan yma sydd yn cydio gyda'r porthladd SATA oddi wrth yr uned ar gyfer y pŵer allan o fan yma. A gyda'r cordyn arall fan yma, mae'r hwn hefyd yn cydio gyda'r porthladd ar gyfer y cynnig o'r pŵer trwy'r porthladd SATA oddi wrth yr un uned ar gyfer y pŵer allanol fan yma hefyd. Felly mae'r rhain I gyd yn cynnig y pŵer trwy'r porthladd ar gyfer PXE ar gyfer yr 8 pin fan yma. A dyma'r porthladd PXE ond eto gyda'r 8 pin. A dyma fe y tregwyd i'r atagwaith fan yma gyda'r troichol fan yma. Felly, oherwydd nad ydy'r cardyn Nvidia Tesla K80 yn cydweithredol gyda'r RTX 3050, felly gydynais yr cardyn PXE allanol oddi wrth y gwelod o'r cardyn Nvidia RTX 3050 ac wedyn yr cynllun yw gosod fe ar y troediad o'r cardyn Nvidia Tesla K80 fan yma I defnyddio fe oherwydd nad ydyn nhw'n cydweithredol gyda ei gilydd oherwydd maen nhw'n defnyddio rhifin gwahanol o'r gyrwyr. Ac wedyn gyda'r cardyn PXE allan fan yma, mae'r hwn yn derbyn ei signal neu ei amnednod trwy'r cordyn USB fan yma sydd yn rhedeg i'r cardyn bychan fan yma ar gyfer y PXE ac mae'r hwn sydd yn cydio gyda'r rhygyn neu rhygyn mewnol mewn yn y fan bwrdd ar y cyfrifiadur. A dyma'r cardyn PXE bychan fan yma sydd yn cysylltu gyda'r cordyn sydd yn arwain yn ôl i'r cardyn PXE allanol ar gyfer yr cardyn Nvidia Tesla K80. Felly mae'r hwn wedi ei cydwyd mewn yn y rhygyn neu rhygyn mewn ar y fan bwrdd fan yma. Felly dyma'r cardyn fan yma ac dyma'r rhygyn fan yma sydd yn y lliw glas ar y ochr ar y chwith fan yma. Mae gyda ni y cardyn Nvidia ar gyfer y ecti 730 fan yma sydd yn ei cydwyd gyda'r rhygyn arall sydd hefyd yn rhygyn o'r fath o'r PXE. Ac hefyd mae'r hwn mewn ar y cornel o'r cyfrifiadur fan yma. Felly
Fan yma mae gyda ni yr uned ar gyfer yr pŵer mewnol ar gyfer y cyfrifiadur hwn hefyd. Felly dyma'r uned ar gyfer y pŵer mewnol ar gyfer cyfrifiadur. Dyma'r cefn o'r cyfrifiadur hwn. Dyma'r cardyn Nvidia X80 730 a dyma'r cartyn ar gyfer yr trosglwyddiad o'r signal neu amnednod ar gyfer yr PXE ar gyfer yr cartyn PXE allanol ar gyfer y cartyn XPU'r Nvidia Tesla K80 allanol hefyd. Fan yma. Ac wedyn gyda'r cordyn ar gyfer yr signal neu amnednod oddi wrth y fanbwrdd i'r uned ar gyfer y pŵer allanol wedi ei gysylltu gyda'r porthladd ar gyfer yr 2 a'r 4 pin fan yma. Mae'r hwn yn derbyn dim ond yr 2 cordyn oddi wrth y fanbwrdd fan yma, ond mae'r hwn yn gweithio i'r danfon signal neu amnednod ar gyfer yr pŵer i cychwyn. Unwaith yn yr amser fel y mae'r manfwrdd yn cychwyn yn cael ei pŵer i fyny. Felly dyma fe wedi cysylltu ac hefyd gyda'r cordyn fan yma sydd yn arwain yr amnednod oddi wrth manbwrdd trwy'r PXE i'r cardyn Nvidia fan yma. Ac wedyn gyda'r hefyd yr cartyn Nvidia Tesla K80 wedi ei cysylltu gyda'r cordynau ar gyfer y pŵer ar gyfer yr 8 pin yma i'r uned ar gyfer y pŵer allanol. Felly, beth digwyddodd pan pwysais i ar pŵer ar gyfer yr gwirioneddiwr o'r cyfrifiadur. Felly, dyma'r peth oedd y digwyddodd. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae'r cyfrifiadur yn dechrau fel arfer. Oherwydd mae gyda ni yr botwm pŵer fan yma wedi ei goleudwyd yn wyn, ond os ydych edrych ar yr uned ar gyfer y pŵer allan fan yma, felly does dim byd yn digwydd, nid ydy'r gwyntell yn symud o gwbl. Ac wedyn, pan tynnais i allan yr cordyn ar gyfer pŵer ar gyfer yr GPU Nvidia Tesla K80 felly. Ar ôl hynny, mae'r cyfrifiadur ac hefyd yr uned ar gyfer pŵer allanol yn cychwyneddio fel arfer heb unrhyw trafferth yn o gwbl. Felly, i ddeall y rheswm ar gyfer y methiant hwn, achwiliais ar gyfer hyn trwy gwylio ambell o fideoedd ar y YouTube. Enghraifft y rhain fan yma, ond yr un sydd y mwyaf defnyddiol i mi oedd yr un fan yma gyda'r teitl Nvidia Tesla K80. Nid wedi ei synhwyrwyd gyda'r cyfrifiadur datrysiwyd oddi wrth yr My IT Workshop. Felly, trwy wylio ar yr fideo hwn, datryfiais i, roedd y cardyn y fideo hwn, sef y Tesla K80, yn weddol yn addas ar gyfer fy reidiau i. Felly, yn gandeb y rheswm pam nad oedd yr uned allan ar gyfer pŵer yn gallu dechrau, oedd oherwydd y mae'r cardyn y fideo hwn yn tynnu yr maint enfawr o'r thredan, sef 300 o wattiau ar gyfer ei thredan. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn yn orfod ar gyfer yr uned pŵer fan yma, sydd ddim yn cynnig hyd at 500 o wattiau. Ac hefyd, ynglyn ar yr cordynau ar gyfer y pŵer fan yma, sef yr rhain sydd yn defnyddio'r porthladd SATA daw hynnynt i cynnig yr pŵer ar gyfer yr 8 pin fan yma. Felly, ar gyfer y cardyn Nvidia Tesla K80, felly mae'r hwn yn angen yr cordynau arbennig,
sef y rhain fan yma, felly os er edrych ar y rhain fan yma, felly mae'r hwn yn cymryd ar gyfer yr mewnbynad o'r trydan yr dwy potlad fan yma sydd yn fenywaidd sy'n derbyn yr pŵer trwy'r dwy potlad ar gyfer yr 8 pin P-E. Felly mae'r hwn wedyn yn ymuno gyda'i gilydd i'r un potlad fan yma sydd yn wrywaidd ar gyfer y P-E. Felly mae'r cordyn hwn yn arbennig i'r cartyn Nvidia hwn, sef oherwydd mae'n tynnu am gymaint o'r trydan hyd at 300 o wattiau, felly mae'n angen yr cordyn arbennig hwn, sef yr 8 pin fan yma ac y 8 pin yma ar gyfer y mewnbyniad o'r trydan, ac hefyd mae'r rhain wedyn yn terfynu gyda'r portladd gyda'r 8 pin fan yma. Felly, nad oedd yr math o'r acordyn gyda fi ar gyfer y pweri o'r cartyn Nvidia Tesla K80, ac nad ydyn nhw'n yn hynod o'r drud oedd wrth yr un fan yma, felly mae hwn ddim yn costio'r 5.86 ceiniog. Felly dwi'n meddwl y drefnaeth yw gyda'r cartyn P-E allan o fan yma, oherwydd mae'r hwn yn cymryd, neu defnyddio dim ond yr un cartyn bachgen ar gyfer yr rhugyn mewnol fan yma sydd yn cysylltu gyda y fanfodd fan yma ar gyfer y cartyn Nvidia sydd yn derbyn am o gymaint o trydan. Felly dwi'n meddwl nid ydy'r cartyn hwn yn digonol ar gyfer y cartyn Nvidia sydd yn cymryd a caredig am mor gymaint o trydan, ac hefyd gyda'r uned pŵer allan fan yma, felly oherwydd mae'n dim ond yn gallu cynnig hyd at 500 o wattiau, felly dwi'n meddwl nid ydy ei yn digonol hefyd ar gyfer y cartyn sydd yn eisiau am gymaint o trydan. Ac hefyd ar gyfer y cartyn Nvidia hwn, sef y Tesla K80, felly mae'n angenrhaid iddo fe i'w cael yr gosodiad mewn yn y BIOS, sef ar gyfer yr above 4G decoding i fod ei alluogwyd. Yn anffodus ar fy'r cyfrifiadur ar yr BIOS, does dim unrhyw gosodiad ar gyfer yr above 4G decoding neu'r datcodiadu o'r 4 eg ac yn uchod, neu datcodiadu o'r uchod 4 eg. Felly, hyd yn oed os mae gyda fi yr cordnau ar gyfer yr pŵer o'r cartyn Nvidia hwn hyd at yr 300 o wattiau, hyd yn oed os mae gyda fi yr rhugyn cywer ar gyfer yr syddiadu o'r troediad o'r cartyn Nvidia hwn, felly nid oes gyda fi y gosodiad hyn mewn yn fy BIOS a mewn yn fy gyfrifiadur ar gyfer above 4G decoding. Felly, ni fyddai y cartyn hwn yn llwyddo i gweithio mewn yn fy gyfrifiadur i. Ac hefyd, mae'r cartyn hwn yn gydweithredol gyda'r cartyn arall sef yr RTX 3050 fel gwybod o'r blaen oherwydd maen nhw'n perthnasu i'r cenhedlaeth gwahanol. Gyda'r RTX 3050 wedi wrth y cenhedlaeth diwethaf. Felly dyma'r rheswm pam dychwelais i yr item hwn i'r gweithiwr ar gyfer yr datdaliad. Felly, beth ydy'r troedfa nesaf wedyn i mewnsefydlu yr amrywiaeth o'r GPU mewn yn fy gyfrifiadur ar gyfer y cyfreithiwr o'r deallusgrifrifol yn lleol ar fy cyfrifiadur. Felly, penderfynais i brynu yr RTX 3050 arall yr un fan yma. Felly, y troedfa nesaf dwi'n meddwl yw i mewnsefydlu hwn fel yr GPU mewn yn yr cyfrifiadur, ac wedyn yn rhywun gallu rhedeg dau ohonynt gyda'i gilydd, ac wedyn yn rhywun yn gallu darganfod pa mor gyflym yw
yr rhain pan ydyn nhw'n rhedeg gyda'i gilydd. Enghraifft union yn y genedlaethol o fideoedd. Ac wedyn, os y maen nhw'n yn dal yn rhy araf, felly ydy angen i brynu cardyn GPU arall. Os ydyn ni'n eisiau i edrych am yr genedlaethol o'r fideoedd fel y prif gyfrifiad union yn y gwaith. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl y mae y fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio at eich wedi mwynhau ac yn ei darfod yn defnyddiol. Peidiwch a'ch anghofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.